nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe hkam madat yu nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi shakram dat lu ga ai. Dai ni Jun lai shata 17 ya laban hpang ban 4 ya shani re, Jinghpaw shata jahtum ta rum 8 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, sangga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte buga ndau lamang, hpang shadum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Awt Jau Paw Ginsa Tu Awng hkaw matsun ya na Karai mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 11, daw kaji 28 kaw nna 33. Hkri ba nna lit li gun ai ni yawng hte e ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip nga nngai rai nna, nye a kantang hpe hpai mu, nye a lam hpe sharin la mu. Dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa hkrum na malit dai. Kaning rai nme law, nye a kantang hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga li ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte gaw shani shagu, tinang a magam bungli lam ni a majaw, hkring sa na aten pyi n lu na ram, kyin dut nga ga ai re. Hpawn ni hpa byin na, hpawn ni hpa sha na, ndai lam ni a majaw, myit ru myit tsang lam ni gaw anhte hpe jahkrit shama nga ga ai re. Madu Yesu Hkristu gaw anhte yak hkak jam jau hkrum nga ai hpe chye wu ai majaw, dai hpawt na kabu gara shiga hta anhte na la ai hte maren, hkri ba hkrum nna lit li gun ai ni yawng hte e ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai, ngu nna saw shaga nga ga ai re. Matut nna mung, nye a lam hpe sharin la mu, dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa hkrum na malit dai, nga nna mung, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe shadum da nu ai rai nga ai. Shinggyim masha ni a prat hta e, tinang lu mayu ai, ra ai lam ni hpe sha hkan tam nga ga ai majaw, tinang a prat hta kaja wa ahkyak ai lam ni hpe malap mali byin chye nga ga ai re. Kaja wa nga yang, shinggyim masha ni a prat hta hkum tsup ai ngu ai gaw, Karai Kasang hte hkrum tsup ai aten, Karai Kasang hta hkring sa ai aten, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung ai aten ni hta sha rai nga na rai nga ai. Anhte a masin salum ni gaw, shani shagu na, mungkan ga a hkri ba lit li ai lam ni a majaw, gadau gadap hkrum nga na sha rai nga ai. Dai aten hta Karai Kasang a tsawra ai myit hpe anhte myit dum nna n-gun la na matu grai ahkyak nga ga ai. Shakawn Kungdawn ga 23 hta mung, sagu rem wa zawn Madu ngai hpe bau sin, ngai hpa mung n ra nngai. Tsit lali ai udat shara e shi ngai hpe hpum shangun nna, ngwi ai hka kau de woi sa nngai, nga nna Madu a tsawra ai myit hpe anhte mu hti la lu nga ga ai re. Dai re ai majaw, anhte a pu ba ai lam ni, myit ru myit tsang lam ni, hkoi sai mat u ga, Madu Yesu Hkristu hta kamhpa nga nna, shi Madu jaw ya ai chyeju atsam hte matut shakut shaja sak hkrung hkawm sa nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Ya matut nna, Wa Jau Doctor Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya na, sangga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga law. RVA Jinghpaw nsen hpe, mu na nsen hpe hkap madat la, hkaja nga ai tsawra nu wa hpunau ni e, ndai lang na, san htai lamang kaw, Zau Bung Jau Aseng, Zau Bung mare kaw nga nna ya Loi Je de du taw nga ai Roslyn Labya Bawk Htoi a ga san hpe shawng htai ya na, shi san ai gaw, Hkalup hpung ni hte Katolik ni numjaw numya hkat ai shaloi, lama na hkalup hpung na num kasha gaw hkalup hkam la sai rai yang, Katolik la kaw wa nna hpung bai shang wa jang, mara lu na kun? Hkalup hkam la nna Katolik hpung na kashing mun hpe bai hkam la mai na kun? Kasan lahkawng rai nga. Ya ndai gaw, makam masham ngu ai gaw, makam masham yaw, makam masham ngu ai gaw, Karai Kasang a chyeju hte shi kaw na kumhpaw kumhpa san san sha rai nga ai. Anhte shakut na lu la ai n re, nga nna Ehpesu shagun laika daw kaba 2 kaji 8 hte 9 kaw kasa Pawlu tsun da ai. Nang Katolik mi rai rai, hkalup hpung mi rai rai, AG Hkristu, Anglican mi rai rai, nang lu la ai makam masham gaw Karai Kasang jaw da ai rai nga ai. Nang hpe myit jahtoi ya jang, nang myit jahtoi ai hku nang dawdan galaw mat wa mai ai. Karai Kasang gaw maigan amyu ni hpe mung, dai gaw anhte Wunpawng sha ni hpe mung, asak hkrung ai hte seng ai myit malai lam jaw manu hka, nga nna kasa laika daw kaba 1 kaji 18 hta Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ma ai. Dai majaw, dinghku shang let hkungran ai majaw, hkalup hpung kaw na Katolik hpung de shang wa ai rai rai, shing n rai, Katolik hpung kaw na hkalup hpung de nhtang shang mat wa ai mi rai rai, ahkyak ai ga san gaw, nang shut hpyit mara kaw nna chyoi pra san seng ai prat de galai shai sani? Ngai nye madu wa Katolik re ai majaw, ngai Katolik tai mat na law, shi hte dai hku rai gaw grau asin pyi na re, ngu tim, nang kraw lawang gaw Katolik makam masham hpe n hkap la ai rai yang, hpung shang tim alaga sha re, bai nhtang mat na re, ndai hkrai sadi ra. Dai majaw, aw jaw shadum mayu ai, i, Chyoi pra ai Wenyi hpe hkap la sani, ngu nna san ra, tinang hkum hpe tinang san ra ai. Dai ni na aten hta Hkristan makam masham hpung ni mati tu ai zawn, majoi she kabrawng tu nga ai. Bai baptisma ngu ai hkalup hkam ai, kashing mun hkam ai hpe Mahte daw kaba 28 kaji 19 kaw rawng nga ai. Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hta ngai nang hpe baptisma jaw nngai, kashing mun jaw nngai, hkalup jaw nngai ngu ai hkrang lang ra ai. Ndai Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi ngu ai hte hkalup jaw da ai n rai yang, Katolik de shang wa jang, kashing mun kalang bai hkam la ra ai. Hpa majaw Katolik nawku hpung kaw gaw, Mahte ya tsun ai, Mahte daw kaba 28 kaw tsun da, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hte ngai nang hpe kashing mun jaw nngai, baptisma jaw nngai ngu nna jaw ai majaw re, dai she awng ai majaw. Lama wa, kaga Hkristan hpung kaw, Kawa a, Kasha a, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hte ngai nang hpe baptisma jaw nngai, hkalup hkam ya nngai ngu jang gaw, jaw sai. Dai lep mat lu jang gaw, Katolik de shang wa n hkam ra ai, ya sha ya sha hkam ai baw n re ai. Dai n lu yang chyawm gaw, dai n tsun ai rai yang chyawm gaw, English hku gaw conditional ngu ai, lama wa, dai Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a amying ningsang hpe, mying shingteng hpe n lang ai hkalup jaw da ai lama rai yang gaw, ngu nna Katolik kashing kamun hku nna bai jaw ai re. Katolik re majaw jaw ai n re, dai Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang ngu ai de a majaw re, ngu nna htai ya yaw, grai ahkyak ai lu, grai ahkyak ai. Ya matut nna, Sara John Nnye Seng Tu shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shingnu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, shani shagu na RVA hpe i, aten n hprai ai sha gindin shapoi ya nga ai RVA lit hkam wa jau hte mama ni, sara sara num ni yawng hpe myit n daw ai sha ra ang ai magam lam hta e matut shakut sa wa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shingnu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi sha, tsawra hkungga ai RVA nsen hpe hkap ala madat nga ai ni yawng hpang de tsun shadum dat mayu nngai. Ya yinam ta du sai hte maren, shana yup ra shang ai shaloi sut hpe malap ai sha dun nna yup ga, jighkrawng n kawa hkra sadi la ga, ya yang hka li byin ai masha mung grai law wa ai hpe mu mada lu nngai. Dai majaw, tinang hkum tinang hkam ja na matu gaw sadi sahka let nga sa wa ga, ngu nna tsun shadum dat lu nngai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang IDP camp kaw shingnu nga ai Asum Ta Maru Lum Ban gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai, n nga masai, Wa Jau Lahpai Zau Yaw, Hpa Hpyin Na, Sara Hpau Dau Tu Ja, Pang Chyung na Stephen Mading Dahawng hte e Yawsep Madang Gyung Dau ni yawng a wenyi, ngwipyaw ja mungdan hta ninghai nga lu na matu, myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana dat nga ai. Prang Kadung jau aseng, Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng, lana shara ninghtawn, lana zup IDP camp kaw shanu nga ai, Zingwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan Karai Wa hpe chyeju shakawn nngai. Tsawra hkungga ai a wi de e laika ka bang ai manang ni e, anhte bang dat ai laika mahkawn kumhpa buga ndau ni ten tup n lu madat timung, laika bang ai lam hpe n shayawm ga, myit galu ai hte lam madat ga ngu nna, yawng hpe ga sawt dat nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, Arishika hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, ramma ni shangwi shapyaw da ai, yawng hta grau ai ngu ai kanu kawa chyeju hpe shakawn shagrau ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Manmaw Kuku Daw Pawkkung kaw nga lai wa nna, ya shawng lam shara mi de du taw nga ai Teresa Marip Htang San gaw, ya ten Miwa mung, kaga maiga mungdan hkan e ja gumhpraw law law tam hkawng nga ai manang jan ni hte ramma manaw manang ni yawng, ndai yu ngwi mahkawn hpe madat hkam la let, myit n-gun awai lu u ga matu laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, myit dum nga ai, anhte Zaubung mare kaw rau sha kanawn mazum lai wa sai manang ni yawng du nga ai shara kaw nna, ba hkoi ai hkap madat la lu u ga matu, ngai manang jan du nga ai shara kaw nna akyu hpyi dat ya ai hte, lagaw lata n hkum mat nna, myit kaji karen hkrum nga ai ni, si si hkam la nga ai ni yawng a ntsa hta, Madu Karai Kasang kaw nna shalan shabran ya ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, laksan kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Jaseng Ban gaw, hkam la lu ai chyeju mahkra hpe Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai, April shata 21 ya shani n nga mat wa sai, Wa Shabyin Francis a wenyi ngwipyaw ai sumsing mungdan hta htani htana ban sa nga lu u ga matu, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai Jau Aseng Tamun ai mare kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, amyu mungdan a matu shakut shaja nga ai myu tsaw ninghkring ni a nta masha ni, bai ningrum ningtau hte kashu kasha ni hpe Karai Kasang Wa bausin makawp maga ya u ga. Tut nna shawng lam hta shakut nga ai myu tsaw mung tsaw share ninghkring ni yawng hpe mung Wa Karai Kasang bausin makawp maga lam woi ya ai hte, hkam jan lu ai, shim lum ai, hkam kaja ai chyeju ni hkam la let, ap nawng daw jau shakut lu mu ga matu, ja ja kyu hpyi ya let n-gun jaw dat ai mahkawn kumhpa, shawng de Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Htai Shang kaw du taw nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw, myit dum nga ai anhte Bangsak mare kaw rau sha nga lai wa ai makyin jinghku ni ya ten gara kaw du taw ai rai tim, nanhte ni yawng hpe grai marit myit dum let shakram dat ai, galoi e mung kyu hpyi ya let matut mahkai nga ai lam hpe mahkawn kumhpa hte hpyi shawn let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, yawng hta grau ngu ai chyinghkai kanu kawa ni hpe shakawn shagrau ai, yu ngwi mahkawn hte shiga madat nga ai nu wa hpunau kaji kaba mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.